Haste haphang quality education ni kok sawi tongo, phiya haste kami amchaio berai naikhe nukjago kamini rwngnokni gotisi goinok, punnok, toknok hai. Kaham rwng swrwngmungni tongkhor kwrwini bagwino kami amchaio porinai Tiprasa bwsa bwsa rok baksa baksa mung sudu swina rwngya. Abo haino tini Swrangchati Kokborok koktwma channel ni camera o khopjakha. Khowai Tulashikhar RD block bai khopjak Sikari kami Aidongkuru kami o tongma rem 1 ni simi rem 4 jorani rwngnok BJP IPFT haphangni jorao sudu se nukhung khunchwlwi kwrwi chila phila chajak. Kamini bwsa bwsa chwrairok nukhung khunchwlwi kwrwi rwngnogono satung watwi manjagwi nobor kotor manjagwi lekha pora khwlai ma tonglaijao. Bisi 25 yaksi haphangno mechenwi haphang swlainai tei Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Biswas hwnwi Tripura hasteo BJP IPFT haphang achuknai bisik tham kawi thangwibo kami amchaini rwngnokni phaisingo naisiknani jora kwrwijak. Tulashikhar RD block bai khopjak Sikari kami Aidongkuru kamini rwngnokni mwkhang buma bupha kwrwi birsa birman manjak hai. Hasteo Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Biswas hwnwi sanai haphangni jorao sudu se naikoljakya. O rwngnogo achukthai bench kwrwi, nokha se nukhung, nukhung khunchwlwi chila phila watwi pamtwi kwlaijak. O rwngnokni rwng swrwngnaino swngwi sawi mankha, watwi jorao khe ma poriya mangse ma tongo. Muski kupulung rwngnokni khotolo rem 1 ni simi rwngnok kichik michik o porimani tabswk jora porino ma tongkho. Jorao muski rogwi se class ma khaio. Bahai bahai khe jwngjalni bisingtwi Aidongkur rwngnokni rwng swrwngnairok poriwi ma tong, khwlai naidi borokni khuktwino. Nini bumung? Shahrukh Khan. Shahrukh Khan. Je, nini school ni bumung hwnkha? Aidongkul SB School. Acha, omo je 7 o. Buphuru hai timo norok pori phaimani tei omo hai khe norok team rok? 1 hote. 1 hote tabo wngpino. Mane mohai mano nok khukjak. Acha, hwnkhe norok watwi phaphuru rogo, watwi ni mol rogo khe bo bai khe norok pori? Bench bo kwrwi wngkha, o ha rokno achugwi. Ha rok, misiki rok rogwi. Misiki rok rogwi norokno ma khaio abo? A teacher rok norokno miski rok rogwi dari, norokno poriskar, omo khe sap khai dari norokno? Khawi ya? Chwng si khai dari. Jeta o je lockdown wngmani swkang no omo hai wngjak. Norok 1 class ni hoite pori phaimani, swrwng phaimani hoite no omo hai nok kichik michik. Oboni kwcharogo je o nok rok se swnamjak kha. Swnam phano aswk swnam ya ta. Ordek swnamwi yakai kwlango. So nong oroni head teacher ni bumung hwnkhe? Sir Amlesh Debbarma. Amlesh Debbarma. Acha. Aidongkuru kamini rwngnokni derajak goti nugwi koktwma thumnairok bai swngjagwi o rwngnokni phwrwngnai okra sakha, lockdown ni swkang repair ni bagwi yak rwjakmani, phiya talsa talni ulo kheno teisa derawi thangjaokha. Rwngnok repair khainani bagwi tamo tamo khaijakha tei amchaini IS ni yapri semung bahai khwnai naidi rwngnokni phwrwngnai okrani khuktwi. Kino jodi omo hai ceiling rijak, omo hai patlai thango, je nok uri thango, omo to 1 month ni bising ba 6 mas ni bisingo no omo hai khe jodi nukhung no uri thana jat hwnkhe, abo bo bahai repairing rok kwlai abo? Abo chwng repairing bagwi to tabuk teisa ang iko IS o chwng kagoj joma rikha. Hwnkhe o kagoj tabuk hoito wngkoni hoite chwng office o joma ripaikha. Repairing ni bagwi chwng phan borok. Mo je lockdown ni swkang to samung khlai jakamo, repairing khlai jakamo nok. Hwnkhe repairing khlaimani yagulo 6 mas bai no omo khe team rok uriwi thangkha tei rong rok kagwi thangkha je o ceiling rima rok jotono kaksawi thango. Repairing abo riya kha, sudhu matro borok repairing khlainai hinwi borok tin khulok kha aphuru. Hwnkhe er pore khe o plywood khe baka. Abo chwngno chini office o to chwng kagoj bo riya, ekmatro engineer phai khani khai phaio. Amo hai. Engineer ni bumung maya? Engineer ni bumung. IS ni bumung hwnkhe? Chini Tulashikhar IS hwnkhe to Sir Bijoy Debbarma. Bini kami hwnkhe? Bini kami hwnkhe Basaibari. Nok nukhungni rwng swrwngmung manmani ulo chwrai bwsarok rwngnogo hayung beremni rwng swrwngmung swrwngwio, phiya kamini bwsa bwsa chwrairok watwi manjagwi muski rogwi bijapni swrwngmung manmung kwrwi wngwi tongo. Abo hai mangpili Aidongkur rwngnogo simiya Tripura haste mariwi naikha khe kami amchaio kwbangma tongwi tongo. Abo joto camera o nukjakya mangno kwmai tongbaio hwnwi salai tongkha hasteni uansuk kwrwng lukurok.